Habaireho obutaikirizingana ahagati y'abagyemeki b'amajaani n'abeebembezi baabo okutabukirana ahabw'enshonga y'obutashashura sente zaabo n'okuzishara ekireeteire ababaire bari omu rukiiko kwesharinga. Ezaitu ezi tukushemereire kuba nitushashurwa niziraba aha kaunti etari ya association eri kaunti y'omuntu nyabuntu. Ekyo n'eky'okubanza. Kandi niho turikureeta n'okwetomboita kwaitu kugira ngu ahabw'enki zaarabire okwe, ahabw'enki ka twine kaunti ya association, ahabw'enki zitararabireho, hati nkaimwe mukatuheereza accountability y'oku mwagabire esente zaitu. Bakaabaire baabaire batwetsire okubanza batushoboororere gye, kandi nteekateeka buri omwe akeetombeitwa. Bamwe aha bakazi abafeereirwe abashaija baabo bareebirwe nibacura obwo bagumize ngu bakatamu sente nyingi okugyemeka amajaani ngu kwonka n'eky'obusaasi ahabw'okukyerererwa kubashashura kyabareetera okufeerwa abakundwa baabo batakazitungire. Kwonka ku baagire ngu twiguzemu Centenary Bank, ku naayigwizeyo ndateekateeka ngu ab'akakiiko ku baaherize kumanya ngu tariho akafa, nkaba nyijire omu regisita y'okushashura eiziina rye rikaba ririmu, esente baaziinyima, nibo waahurira bataashoma bashaba Denis tarimu b'okushashura. Nshanga nyine miriyoni mukaaga ka etari saate paasenti, orwafure nkashanga eri omu sikisite paasenti, ekyo kyo kikaija kita? Ekyakizireho n'okunyiiza, N'obusente bukye bwa interest obu baatuhaire, baayongyera baabushara aha mitwaro 8,899,000, naashanga baashara baashara baatsigireho balance ya 3,800,000. Okurugiirira ahari George Owakukiror, omuhwezi wa Chairperson w'abagyemeki ahabwa South Western Region ngu aba NAADS bakabaha sente nkye zitarikugasha nikwo kuhamiza abahingi ngu abatakashashwirwe nibaza kushashurwa. N'abatashashwirwe nitubamanya, nikyo wareeba nitubashashurira nitubashomera lisiti kugira ngu buri disiturikiti itwe ku twatungire esente twatandika kushashura twatandika kushashura twareeza aho ku twaza kugaita twashanga NAADS eka etazimazireyo. Mbwenu ekiretaago kugira ngu kimareho egyo confusion n'okugira ngu abeebembezi baitu baitu nk'abagyemeki baaronda obwire oburagasha okushoboorora buri muntu weena ekyo ekyagyenzire omu maisho. Abahingi nibagira ngu ekikizireyo kubamaraho eishokye aha mutwe n'okushanga ngu sente ezi babaire bagyendereire kutunga zikaraba aha kaunti ya rooya waabo omu bwire bw'okuraba aha y'ekibiina kyabo, ekintu ekyareeteire baazishara nikwo kutunga obukunkumuka. Gashakwa Whether Wilfred.